Ustaz jawab dulu pertanyaan di dalam WhatsApp. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya hendak bertanya tentang cara. Ada pokok langsat. Pokok langsat. Betul-betul tepi pagar. Betul-betul tepi pagar. Maknanya bersebelahan dengan rumah orang lain. Jadi ownernya, pemilik langsat ini, yang pokoknya bersebelahan dengan pagar rumah sebelah. Akar pokok tersebut masuk ke dalam pagar rumah sebelah. Ada orang dah bagi tahu untuk tebang. Ada orang ingatkan untuk tebang karena dia mengganggu rumah orang. Tapi tuan rumah tak bagi. Macam mana Ustaz nak selesaikan masalah ini? Macam mana Ustaz atau saya nak selesaikan masalah ini? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dalam Islam ada satu bab yang dipanggil dengan hak jiran tetangga. Hak jiran ada tiga. Tiga jenis. Ada jiran yang memiliki satu hak. Ada jiran yang memiliki dua hak. Ada jiran yang memiliki tiga hak yang perlu kita tunaikan. Kalau dia jiran kita kafir, dia berhak mendapat satu hak kejiranan, yaitu ketenangan, ketenteraman. Walaupun dia orang kafir, tak boleh kita ganggu ketenteramannya. Dengan buka radio, televisyen sekuat-kuatnya sampai larut malam. Terganggu. Walaupun dia orang kafir, dia ada hak untuk mendapat ketenangan. Yang punya dua hak, dia jiran kita, hak kejiranan satu. Yang kedua, dia orang Islam. Kita dah belajar beberapa hari yang lalu, hak Muslim terhadap Muslim yang lain. Memberi salam, ziarahi dia bila sakit, mendoakan dia bila dia bersin, mendatangi bila dia mengundang, banyak. Ada lagi jiran yang mempunyai tiga hak. Bila dia jiran kita, dia Muslim pula, dan dia salah seorang dari ahli kerabat kita, kaum kerabat kita. Barangkali dia uncle kita, auntie kita, cousin kita, adik-beradik kita. Ada tiga hak. Jadi Ustaz nak bahas bab satu. Andai kata dia orang kafir pun, dia masih ada hak, yaitu hak ketenteraman, ketenangan, tidak diganggu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Wallahi la yu'min." Wallahi la yu'min. Demi Allah, dia tidak beriman. Demi Allah, dia tidak beriman. Ketika ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa mereka itu? Nabi jawab, "Alladzi la ya'man jarahu bawa'iquh." Orang yang tidak beriman itu yang aku maksudkan ialah
Orang yang apabila dia sebagai penyebab jirannya tidak tenang karena tabiatnya, karena kelakuannya, karena sikapnya yang jahat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ada satu lagi hadis riwayat Imam Muslim. Tidak akan masuk syurga jiran yang jahat. Oh, istilah tidak masuk syurga maknanya dosa besar. Rasulullah bersabda lagi, tanda-tanda kebahagiaan seseorang di dunia ada 4. Pertama, mempunyai pasangan yang soleh. Beruntunglah kita apabila punya suami yang soleh, isteri yang salihah. 1. Yang kedua, rumah yang selesa. Yang 3, kenderaan yang selesa. Dan yang keempat, jiran yang baik. Al-jarus salih, jiran yang saleh. Jiran yang baik, tak suka mengganggu. Cukuplah rasanya betapa besarnya dosa orang-orang yang suka mengganggu ketenteraman jirannya, termasuk orang yang gara-gara pokoknya mengganggu rumah orang lain yang boleh retak, apalagi pokok besar, akarnya kuat, dia boleh meretakkan dinding-dinding rumah orang sebelah. Wallahu a'lam. Ini yang dapat Ustaz jawab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita jawab soalan dalam Facebook semampu yang boleh. Lebih kurang 15 minit. Minta maaf kalau Ustaz jawab serba ringkas. Assalamualaikum Pak Uday. Menurut mazhab Syafi'i, siapa-siapa yang tinggalkan salat fardu dengan sengaja dihukum fasik. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Betul? Orang yang meninggalkan salat dengan sengaja ada 2 pendapat. Pendapat Syafi'i ini masih lunak lagi. Fasik. Fasik maknanya durhaka. Pendapat imam yang lain, ada yang berpendapat kafir. Sebab hadis Nabi menyebut, Al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salah. Pembeza antara muslim dengan kafir ialah meninggalkan salat dengan sengaja. Hadis lain, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Itu pendapat yang pertama. Dalilnya ada juga. Syafi'i punya pandangan agak lunak. Dia hanya melakukan dosa besar. Fasik. Fasik maknanya orang yang disuruh oleh Allah melakukan sesuatu, lalu dia tidak buat. Orang tersebut layak dikatakan fasik. Ustaz buat contoh ayat 50 surat Al-Kahfi. Sujudlah kamu, usjudu li Adama fasajadu illa iblis. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Kana minal jinni. Iblis berasal dari jin. Fafasaqa an amri rabbih. Lalu dia fasik terhadap perintah Tuhannya. Mengapa dipanggil fasik? Disuruh sujud, dia tak mau sujud. Sebabnya manusia, bila dia wanita disuruh tutup aurat bila di khalayak ramai, dia enggan tutup aurat. Dia adalah muslim fasiqah.
Apabila disuruh salat, lalu dia tidak mau salat, padahal itu wajib, fardu ain, maka dia fasik. Ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Lain halnya ya, bila meninggalkan salat karena tertidur atau terlupa, itu bab lain. Kata Nabi, siapa meninggalkan salat ketika dia tertidur, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Siapa yang meninggalkan salat karena terlupa, hendaklah dia salat ketika dia ingat. Itu bab lain. Ini dengan sengaja. Yang kedua, mat rajang sibu. Assalamualaikum Pak Uday. Dalam suatu ceramah, seorang ustaz lulusan PhD, ada doktor, menyatakan bahawa hadis yang dirujukkan oleh Imam Syafi'i berkaitan dengan bacaan kunut dalam subuh adalah hadis yang tidak sahih. Bagaimana perkara ini, Ustaz? Ustaz pernah sebut kunut ada 3 jenis. 2 daripadanya confirm sahih dari Nabi. Kunut nazilah. Kunut karena ditimpa musibah. Yang kedua, kunut witir. Ini tidak ada ulama yang mempertikaikan. Sahih. Adapun kunut yang ketiga, kunut subuh. Setengah ulama berpendapat hadisnya tidak sahih. Banyak dalil-dalilnya. Banyak dalil-dalilnya. Sila lihat dalam kitab fiqh. Tapi Imam Asy-Syafi'i berpendapat dia sahih. Ini hanya dari sudut perbezaan pendapat dalam menilai hadis. Apa yang ustaz tersebut yang ada PhD, doktor, apalagi dia pakar hadis. Namun demikian, ini bila ada khilaf masalah kedudukan hadis, ini kata sahih, ini kata tidak sahih, ustaz buat contoh sajalah. Bacaan Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar setelah selesai salat fardu. Setengah mengatakan dia adalah sahih, ada mengatakan dia dhaif. Dalam hal ini kita berlapang dada sajalah. Kita bebas mempunyai pandangan, tapi untuk meraihkan imam yang kebetulan baca kunut, kita angkat tangan. Untuk meraihkan. Jangan jadi perbalahan. Kalau salat sendiri, di rumah kita tak pakai. Sebab kita tahu itu tidak sahih. Kalau pergi ke masjid, imam pakai. Kita angkat tangan untuk meraihkan. Tak ada masalah. Ini bukan masalah usul atau masalah yang prinsip. Khilafiyah dalam bab ini. Itu sebabnya Ustaz teringat kata-kata salafus salih. Dan Ustaz ingin jadi salah seorang daripada mereka yang ikut pandangan ini. Apa dia? Man lam ya'rif ikhtilafal ulama. Maaf. Man lam ya'rif ikhtilafal fuqaha falaysa bifaqih. Siapa yang tidak tahu tentang perbezaan pendapat daripada ulama fiqh, dia bukan ahli fiqh. Ustaz cukup gembira karena master Ustaz memang di bidang fiqhul muqaran, perbandingan ilmu fiqh. Semua pandangan imam-imam mazhab yang 4 itu khasnya kita pelajari. Masing-masing ada dalil. Dan ada yang lebih kuat. Ada yang kurang kuat. Tapi dengan mengetahui perbezaan pendapat, masing-masing ada dalil, kita boleh jadi orang yang murunah, maknanya fleksibel dalam hal yang bukan prinsip. Tapi mungkin perasan dalam bab akidah
tidak ada tolak ansur. Kalau katakan itu syirik, syirik. Kalau kata itu khurafat, khurafat. Orang setuju atau tidak setuju itu bab lain. Tapi dalam bab fiqh, Ustaz selalu kata Allahu Akbar. Sikit tinggi, ada yang bawah. Malah bagi pandangan Ustaz, Allahu Akbar langsung. Lurus saja sebagaimana pandangan Imam Malik. Pun sah salatnya. Sebab itu hanya sunat hukum. Takbiratul ihram itu adalah rukun. Mesti. Mengangkat tangan ini sunat. Meletakkan di sini juga sunat. Mengapa mesti kita pertikaikan perkara-perkara yang tidak prinsip? Bertolak ansur. Sebabnya ada kaedah as-salabah fil aqidah wal muruna fil muamalah. Kita hendaklah solid dalam bab akidah, tapi hendaklah fleksibel, bertolak ansur dalam masalah muamalat dan ibadat. Wallahu a'lam. Kita teruskan dengan pertanyaan yang ketiga. Pak Ustaz, kata Kamaria Haji Nur, restoran Mama namanya restoran Sayyid. Bolehkah Ustaz? Iya. Restoran Mama ada yang namanya restoran Sayyid. Tak mengapa, kita tadi dah jelaskan. Bila Sayyid itu merujuk kepada nama seseorang ownernya, boleh. Asalkan bukan Sayyid mutlak. Allahu a'lam. Tak jadi masalah. Assalamualaikum Pak Ustaz. Soalan saya, bagaimana anda elak dari perasaan riak, walaupun kadang-kadang perasaan itu datang secara tidak disengaja ketika berbicara. Hadirin dan hadirat, bila perasaan riak itu datang secara tidak sengaja, insya-Allah dimaafkan oleh Allah. Ustaz buat contoh. Pada satu hari, Abu Hurairah datang pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan ketika saya, ya Rasulullah, salat dalam masjid. Saya salat seperti biasa. Tanpa saya sadari, ada orang yang menyaksikan cara saya salat. Begitu selesai salat, orang tersebut mendekati saya dari arah belakang. Ya Abu Hurairah, Masya Allah, tertibnya salatmu, bagusnya salatmu. Saya tertarik. Ya Rasulullah, sebagai manusia biasa, saya rasa gembira, happy dengan sanjungannya. Tapi saya tidak berniat riak. Riak maknanya melakukan sesuatu agar dipuji oleh orang yang memandang. Itu riak. Ingat ya, kalau apa yang kita dengar itu namanya sum'ah. Sum'ah ini seseorang memuji kita berdasarkan ucapan yang kita dengar. Riya daripada ru'yah, lihat. Coba dengar apa kata Nabi. Saya bimbang, saya riya, ya Rasulullah. Tidak, kata Nabi. Dia adalah busyra. Busyra maknanya berita gembira daripada Allah untukmu di dunia, sebelum kau nanti akan terima di akhirat. Bukan macam kita kadang-kadang, bila kita dah sebut macam itu, ustaz kita memberi pandangan, wah itu riya, itu ulang balik salatmu. Dan. Rasulullah senantiasa memberi solusi yang cantik. Riya itu dari diri orang berkenaan.
Sekarang bukan dari diri orang berkenaan, cuma orang lain memuji. Sebagaimana Ustaz pernah beri khutbah di Singapura, di salah satu masjid. Masjid Al-Falah namanya. Begitu khutbah, baliknya atau turunnya, selesai salat Jumaat, satu orang Sayyid datang. Sayyid maknanya daripada habaib. Masya Allah, ente punya khutbah bagus. Anta min ahlil jannah. Kamu salah seorang penghuni syurga. Allahu Akbar. Ustaz hanya jawab amin. Amin maknanya perkenankanlah doa dia, ya Allah. Biasa kita dengar macam itu. Itu hanya doa. Hati rasa gembira. Bukan dia, sebab bukan kita yang minta. Sebab ada satu orang yang bertanya, Ustaz, saya selalu salat berjamaah. Tapi akhir-akhir ni saya dipuji selalu. Taatnya kamu. Jadi saya sekarang ni sudah tidak datang lagi ke masjid. Takut riak. Ustaz jawab, awak dah salah memahami makna riak. Bukan penilaian orang terhadap perbuatanmu. Yang riak ini bila datang daripada kamu. Kamu ke masjid bila salat berjamaah supaya dipuji oleh orang ramai. Itu yang riak. Bukan komen orang. Wallahu a'lam. Jadi macam mana Pak Ustaz nak mengelakkan dari perasaan riak? Kita buat saja apa yang disuruh oleh Allah Azza wa Jalla. Lebih-lebih lagi kalau perkara itu wajib. Mesti kita buat lillahi ta'ala. Semua kita tahu riak adalah syirik. Nabi bersabda, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Ketika Nabi ditanya apa itu syirik kecil ya Rasulullah, Nabi jawab syirik kecil itu adalah riak. Itu bila datang dari diri kita. Tapi bila-bila umpamanya orang sanjung ada sedikit perasaan gembira, itu tidak riak. Sebab ingat ya, satu hadis Nabi, apa saja yang terguris di dalam hatimu tidak tergolong ke dalam dosa sehingga dia kamu buat atau kamu ucap. Umpamanya kita melihat seseorang, ada dugaan, jangan-jangan dia itu begini-begini, kata hati. Lalu kita tak pedulikan, kita jalan langsung. Tapi apabila kita dah buruk sangka, lalu kita ikuti, itu dah mula dosa. Atau kita melihat seseorang, hanya dalam hati, begini. Lalu kita tidak ucap dan beritahu pada orang lain, tak dosa. Itu maksudnya, rufi'al qalam. Qalam diangkat, maknanya tidak ditulis sebagai dosa, jika ada terguris dalam hati, perkara tak elok, tapi kita tidak sebut dan kita tidak lakukan. Ini panduan dalam agama. Ustaz, Assalamualaikum Pak Ustaz. Malakut itu di mana Ustaz? Alam malakut itu di mana Pak Ustaz? Okey. Ustaz terbaca. Ustaz di mana Ustaz? Rupanya yang ditanya ini alam malakut. Alam malakut ni, malakut diambil dari kata malaikat. Semua kita tahu malaikat tempatnya di langit. Itu sebabnya Nabi SAW telah pergi Isra' dan Mi'raj. Khasnya Mi'raj itu di alam malakut. Isra' itu masih lagi di alam dunia.
Sebab dari Mekah ke Palestin, itu dunia. Dari dunia ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, itu namanya alam malakut. Malakut diambil dari kata malaikat. Malaikat tempatnya di dunia, di langit. Sebab Nabi naik ke langit. Sedangkan manusia dan jin tempatnya di bumi. Wallahu a'lam. Junaida Tukimin, salam Ustaz. Jika gantung gambar keluarga dalam rumah bagaimana ya? Barangkali ini ada kaitannya dengan apa yang Ustaz sebutkan tadi. Patung jangan ada dalam rumah. Juga tak boleh di luar rumah. Apalagi dalam rumah, malaikat tak masuk. Masalah gambar ini ada terbagi dua. Bila gambar itu adalah lukisan dengan minyak, haram hukumnya. Ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-musawwir, orang yang membuat gambar, dari kata surah. Surah itu picture. Akan diminta oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat agar hidupkan gambar itu. Adapun tentang kamera, foto, para ulama berbeza pendapat. Sebab di zaman Rasulullah, foto tidak wujud. Jadi foto ini dalam bentuk image. Bukan lakaran. Lakaran ini confirm. Tak boleh. Lebih-lebih lagi lakaran yang berkaitan dengan makhluk yang hidup. Maksudnya, manusia ke, binatang ke, jangan. Tapi kalau pemandangan, tak jadi masalah. Menggambar buah-buahan, atau dijadikan patung seperti di Melaka, ada durian, ada manggis, dalam bentuk patung, tak jadi masalah. Yang tak boleh ini bila bernyawa, sama ada manusia atau binatang. Tak boleh. Image atau foto ini, para ulama khilaf. Oleh sebab itu, kalau ingin pendapat Ustaz, dalam bab khilaf, sebaiknya jangan ditayangkan di dinding. Kalau ingin jadikan sebagai peringatan atau kenang-kenangan, masukkan dalam album. Simpan. Itu lebih selamat. Lebih baik yang ditayangkan di dinding ini Ayatul Kursi, 3 qul, sebagai hiasan ya, hiasan. Bukan dia penangkal syaitan, bukan. Penangkal syaitan adalah dengan bacaan. Wallahu a'lam. Bagaimana orang yang awam membezakan sayyid ini Ustaz? Ramai yang terpengaruh dengan pidatonya. Bagaimana orang awam membezakan sayyid ini Ustaz? Ramai yang terpengaruh dengan pidatonya. Maksudnya Sayyid Anu, Sayyid Anu, Sayyid Anu, Sayyid Anu. Ustaz dah sebut tadi beberapa kali. Kalau dia orang yang baik, sekedar memanggil dia sebagai Sayyid, tak jadi masalah. Asal bukan Sayyid mutlak. Sayyid muqayyad yang terbatas. Memang banyak Sayyid-Sayyid pandai berceramah. Namun demikian Sayyid, Kiai, Wali, Pendakwa, Ustaz, semuanya itu adalah gelaran-gelaran yang bagus kita berikan pada mereka, tapi terhad. Sebagaimana pada Ustaz, Pendakwa, Penceramah, Kiai, Wali. Bila kita dengar, yang kita dengar itu, yang jadi panduan kita untuk kita jadi ikutan, bukan sayyidnya, bukan kiainya, bukan habibnya, bukan ustaznya, tapi kandungan ceramahnya.
Wajar tak orang tersebut digelar sebagai pewaris Nabi? Andai kata mengajar ajaran Islam hanya berasal daripada suara mimpi, bisikan halus, kasyaf, no. Ahlus Sunnah wal Jamaah punya prinsip kasyaf, dia nampak sesuatu yang orang lain tak nampak. Suara bisikan halus, mimpi, tidak boleh dijadikan sumber rujukan dalam beragama. Sumber rujukan adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, pandangan ustaz untuk mengamalkan satu-satu zikir atau salawat tidak perlu adanya ijazah dari ustaz-ustaz tertentu. Mesti ustaz yang ada sanadnya, sandarannya dari Rasulullah. Tidak. Andai kata kita baca buku hadis riwayat ini, kita bimbang, tanya kepada pakar hadis. Tanya pada pakar Al-Quran. Tanya pada pakar akidah. Kalau kita masih ragu, tak perlu minta ijazah dari seseorang. Pak Ustaz, adakah solat yang ditinggalkan perlu dikadakan menurut pendapat hadis yang sahih? Adakah dosa-dosa kita masih berada dalam catatan amal setelah kita bertaubat? Dan adakah dengan membaca surat Al-Mulk sebelum tidur dapat menghindarkan kita dari azab kubur? Mengikut pendapat hadis sahih. Terima kasih Pak Ustaz. Tentang qada salat yang kita tinggalkan dengan sengaja pada masa silam, memang ada dua pendapat. Pendapat mengatakan mesti qada. Pendapat yang kedua berpendapat cukup tobat saja. Sila lihat ayat 59 dari surat Maryam. 59 dan 60. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Akan datang satu generasi orang yang buruk. Mereka suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Lalu mereka akan tergolong ke dalam golongan orang-orang yang zalim. Kemudian sambungan ayatnya, illa man taba wa amana wa amila salihah fa ulaika yadkhulunal jannah. Kecuali orang yang tobat, yang beriman, lalu banyak beramal saleh. Dalam ayat ini tidak disebut tentang qada. Maknanya ini pandangan ulama mengatakan tak perlu qada. Yang perlu tobat, mantapkan akidah atau iman, banyakkan amal saleh. Sedangkan orang yang mengatakan qada pula, mereka gunakan kias. Siapa yang tertidur, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Siapa yang terlupa, hendaklah dia salat ketika dia ingat. Itu orang tertidur. Itu orang yang terlupa. Sekarang ini sengaja. Sengaja bukan tidur, bukan terlupa. Oleh sebab itu, jawaban orang yang mengatakan tak payah qada, perlu hanya tobat. La qiyasa fil ibadah. Dalam bab ibadat tak ada kias-kias. Yang kias hanya ada dalam muamalat. Ustaz dah jawab dengan panjang lebar dulunya. Ustaz cenderung kepada tak payah qada. Kalau ingin qada, silakan. Kita hormati pandangan mereka. Yang penting Ustaz tidak beritahu dalam hal ini ada dua pendapat. Oleh sebab itu, orang yang meninggalkan salat dulunya sejak balik, sekarang umur dah 70 tahun. Bayangkan berapa banyak yang dia perlu qada. Yang mustahak, tobat dulu. Tobat dengan syarat
Mula sekarang salat terus semampu yang boleh. Kalau tak mampu berdiri duduk, tak mampu duduk baring. Yang kedua menyesal, dulu jahil. Yang ketiga azam. Azam maknanya cita-cita kuat untuk tidak meninggalkan salat lagi pada masa akan datang. Kalau tidak qada, silakan qada semampu yang boleh. Wallahu a'lam. Adapun tentang surat Al-Mulk ada menyebut siapa yang membaca surat Al-Mulk maka dia akan terhindar dari azab kubur dan azab api neraka. Ya, itu fadilat. Ustaz dah jelaskan tentang tafsir utama surat Al-Mulk dalam salah satu ceramah dulu. Sebelum kita gunakan buku, lebih kurang 5 bulan yang lalu, ada bab tentang ini. Sila rujuk balik. Yang ke-9. Aduh, tolong jangan tambah lagi. Sekarang dah 11 dah. Masa dah habis. Aduh. Pak Uday yang dihormati, soalan berkaitan salat jamaah atau makmum perempuan telah terputus suara dengan imam pada rakaat ketiga dalam salat Isya. Ada jemaah yang niat mufaraqah, iaitu pisah dengan imam. Ada yang terus salat. Selepas selesai jamaah memberi salam, baru kedengaran suara imam yang masih di kedudukan rukuk. Maknanya jemaah telah mendahului imam karena telah selesai salat. Apa status salat jamaah tersebut? Sahkah salatnya? Jazakallahu khairan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, di zaman Nabi tidak ada tabir, tidak ada sekatan. Zaman Nabi. Sekarang kita buat tabir, boleh, tak salah. Tapi sebaiknya tabir tersebut dibuka sedikit. Kalau tabirnya tebal. Tapi kalau tabirnya tipis atau hanya kaca, yang makmum wanita di belakang nampak pergerakan bukan imam, pergerakan makmum lelaki, itu sudah memadai. Mendengar suara imam tidak menjadi syarat. Yang jadi syarat ini nampak jemaah di hadapan untuk membolehkan kita bergerak sesuai dengan perpindahan rukun. Terhadap yang mufarakah, salatnya sah. Bagi yang tidak mufarakah, meneruskan menurut cara biasa, diperkirakan masa imam rukuk sekian, ketika i'tidal sekian. Ternyata tersalah. Ini namanya tersalah. Bila tersalah, tidak ada hukum. Maknanya tak sengaja. Yang tak boleh mendahului pergerakan imam ni bila sengaja. Yang nanti di akhirat akan dibangkit dalam keadaan berkepala keledai. Itu yang disengaja. Yang tak sengaja insya-Allah tidak ada dosanya. Dan bagi Ustaz, salatnya sah. Salatnya sah. Wallahu a'lam. Yang ke-10, second last. Assalamualaikum Pak Uday. Beramal dengan bacaan ma'surat, adakah dalil dan sandaran dari Nabi? Hadirin dan hadirat, ma'surat adalah himpunan doa-doa, zikir-zikir yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'surat asara yu'assiru, ta'sir, yakni himpunan doa-doa. Istilah ma'surat ini adalah nama kitab wirid dan zikir serta doa yang dihimpun oleh Said Qutb.
Ustaz tidak pasti, Said Qutb atau Hasan Al-Banna, yaitu Ikhwanul Muslimin dari Mesir. Namanya Al-Ma'thurat. Ustaz cenderung pada pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ustaz juga dulu mengamalkan Al-Ma'thurat. Apa kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi? Buku-buku zikir dan wirid yang boleh kita ikut ada 3. Beliau sebut Al-Adhkar Imam An-Nawawi. Kitabnya tebal. Dikarang oleh Imam An-Nawawi. Himpunan zikir dan doa, wirid-wirid. Yang kedua, Al-Kalimut Tayyib. Kalimat-kalimat yang baik-baik belaka oleh Imam Ibnu Taimiyah. Dan yang ketiga, kata beliau, Al-Ma'thurat. Dan Ustaz tulis buku Ustaz Wirid Rasulullah pagi petang adalah berpandukan pada 3 kitab tadi yang Ustaz anggap kuat hujah dan dalilnya. Wallahu a'lam. Tak jadi masalah. Kitab Al-Ma'thurat untuk diamalkan. Tapi apabila kita dapati daripada pandangan orang lain, oh ada hadis dalam Al-Ma'thurat itu kurang sahih atau tidak sahih, masalah riwayat-riwayat ini memang ada perbezaan pandangan. Sebab mereka masing-masing punya kepakaran. Tidak jadi salah. Itu sebabnya Ustaz, kalau ada umpamanya wirid-wirid, hadisnya dhaif, bukan palsu ya, dhaif maknanya tidak sampai ke peringkat sahih, masih boleh lagi diamalkan. Tapi jangan katakan dia confirm dari Nabi. Sebab hadis dhaif, dia hanya punya result syak, ragu-ragu, 50-50 dari Nabi. 50% mungkin dari Nabi, 50% mungkin bukan dari Nabi. Itu namanya dhaif. Lain dengan palsu. Palsu tidak langsung daripada Nabi. Asalkan dia bukan menyangkut masalah akidah. Hanya boleh dalam fadilat amalan. Nah, yang terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz. Mohon penjelasan tentang doa selepas salat duha. Adakah doa yang khusus? Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz panduan himpunan salat-salat doa Rasulullah. Himpunan salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam buku ini Ustaz ada sebut himpunan salat-salat doa, salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata para ulama hadis, tidak sahih ada doa khas yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang doa setelah selesai salat duha. Tidak ada doa khas setelah salat duha yang datang secara sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz cenderung berpendapat doa sajalah walaupun dalam bahasa kita, nama pun selesai salat. Bahasa Melayu pun tak apa. Ingin murah rezeki, ingin panjang umur, ingin bahagia dunia akhirat, minta dalam bahasa kita saja. Tak semestinya melalui doa-doa tersebut. Nah, karena itu sifatnya doa, walaupun hadis itu dhaif umpamanya, masih boleh lagi. Sebab itu bukan menyangkut masalah akidah. Jangankan hadis itu dhaif, berdoa dengan bahasa sendiri pun dibolehkan. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Ingat ya, mula hari Sabtu nanti,
Esok masih ada lagi hari Jumaat. Itu kelas terakhir untuk ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Hari Sabtu dan Ahad yang akan datang tetap ada. Next, tidak ada kelas Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Ustaz akan isi 2 hari saja dalam seminggu dalam bulan Disember. Ustaz ingin rehat. Ustaz juga mau tim Ustaz sebanyak 5-6 orang juga rehat untuk kaji mana cara yang lebih baik perlu kita tambah perbaikan pada tahun 2021. Insya-Allah. Mohon doa semua, mudah-mudahan kita semua sihat dan sampai jumpa 2021. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.